Урыстәыла аҩныҵҟа имаҷӡам абылтәы ҭиирҭақәа, дара рҿы шамахамзар ахәқәа еиуеиԥшымызҭгьы, уажәы иааубаратәы аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Анаплакы АЗИД аҿы акәзар, иахьазы абылтәы еиԥҟьарада ирымоуп, маҷ-маҷ иадыркыз абылтәы ҭиирҭатә ҭыԥқәа раартра иаҿуп. АЗИД аиҳабы иажәақәа рыла, иахьазы еидкыланы иаархәаз абылтәы ирнаҭоит алшара ахә ашьақәыргылара, анаҩс иҟало макьана аӡәгьы издырӡом, иҳәоит Адамыр Габуниа. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳара абылтәы ҭиирҭатә станциақәа аркын, иҳамаӡамызт иахәҭоу, иақәнагоу, иҳазхаша абылтәы, иаргьы ахәқәагьы усҟан ибзиаӡамызт, иҽеиӡам уҳәаратәы иҟоуп. Уи азы аҭагылазаашьа ыҟеижьҭеи акыр ҵуан, аха иахьа иаҳҳәар ҳалшоит, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада раԥхьа ари аус аҿы дахаҵгылан, ари аус аӡбараҿы еиуеиԥшым аицәажәарақәагьы мҩаԥган. Ҳара ҳбылтәы ҭиирҭатә станциақәа аартра ҳаҿуп. Даҽакы ҳзаанхеит, иаркыз рҟынтәи абыржәы иааиуа амчыбжь азын иааҳартырц ҳгәы иҭоуп. Ус излаҳбо ала, ари амзазын ахә ишыҟоу иаанхар ҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Адамыр Габуниа иазгәеиҭеит, ааигәа 95-тәи абылтәы ахәԥса иагхараны ишыҟоу. Иахьазы абылтәы ҭиирҭатә станциақәа АЗИД рҟны абылтәы марка АИ 92 уалацәажәозар, 53 мааҭ иркуеит, адизель 59 мааҭ иркуеит. АИ 95 уалацәажәозар, 77 мааҭи 50 капеик иркуеит. Уи ааигәа ҳазыԥшуп, АИ 95 амарка абензин уалацәажәозар ҳазыԥшуп, ааигәа иаарц иҟоуп абылтәы, убри анаалак ашьҭахь хәыҷык ахә лаҳаркәыр ҟалоит. Мрагыларатәи ааигәа аибашьра иалагеижьҭеи Европа ахеидкыла иаразнак агаз ахәԥса шьҭнахит 90% рыла, абылтәы азы 45%. Уи даара агәаҽанызаара узаазырԥшуа фактуп, адунеи зегьы анырра ӷәӷәа анаҭоит анефттә компаниа иахнаго акризис. Ауааԥсыра ракәзар ирҳәоит, иахьа ҳара ҳтәылаҿы абылтәы ахә иахьагхаз даара гәахәара дула ишрыдыркыло, агәаранқәа рықәгылара шрықәымшәо, уи адагьы ахә шыҟоу иаанхар ишыбзиоу. Иахьа иҳагхаз иаҳагьы еиӷьны изго изыҳәан гәырӷьарами уи агханы. Ишԥабзиам, 52-и бжаки, егьи 70-и аҟан. Ԥыхьа акәын, уарчатәуп, абрантәи уаар акәын, абра угылар акәын, сааҭк абра уԥшызар акәын, уажә уааит, уҭыԥеит, уцеит. Иманшәалахт, конечно, иаҳа ахә иагдырхит, уаанӡа иаҳа идуун, аочередқәа ыҟан, Роснефть ахь ҳцаны иҭаҳҵәон аҽакәын, аха уажәы хабалагьы еиԥшны иҟарҵеит, абензин ахә шьақәгыланы иҟоуп, ибзианы. Иҵегь имаҷхар бзиоуп. Заа имаҷхо иҵегь иаҳзеиӷьхоит анхацәа, ақыҭауаа. Иарбан ҩҭашәҭуа лассы-лассы? 92. Иахьазы ҳа ҳҭнықалақь аҩныҵҟа абылтәы ҭаҭәарҭатә ҭыԥқәа рҿы рыхәԥса аиԥшымзаара џьара-џьара иҟоу 10 капеик ауп, 92-тәи абылтәы хкы атәы ҳҳәозар. Аха 95-тәи џьара-џьара 5 мааҭк рҟынӡа аиԥшымзаара рымоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.